Ia, viia le Alii. Ia, ua tatou taunuu mai ia le taimi tonu o le tatou polokalame ina ua 1 le minute, ia, ua tea ai nei le itula e 8. Ia, e fiafia e ofo alofa ma faatalofa atu le tatou polokalame o le Vaofilifili i lenei afiafi. Ia, lea foi ua maua le avanoa e mafuta ai ma le fetalaiga ia Saleaula, ia, po o le fetalaiga foi ia Alofipo, ia, tulou ia ou sa ma ou faiga, ia, o le a le toe oo i ai se upu, ia, o sa ma faiga e tumau, ia, e oo i le faavavau. Ia, a o le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, alo maia Samoa, ia, pei ona masani ai le tatou polokalame, ia, e faatulima lava so matou leo, ia, i lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, e talitonu, ia, ua lalafo ataata, ia, o le lagoto i lenei afiafi, ia, ua faaifoseu foi faiva o Samoa, pei ona masani ai tiute ma faiva, ia, o tagata ma lana na atiae i lenei aso, ia, malo le seu, malo le tiu, ia, o outou paia ma outou mamalu, ia, e ao ina oo i ai se tala, ia, o paia e le toe taupagopagoina, paia e tumau, ia, e oo lava i le faavavau, ia, o paia aua tama ma aiga, ia, o aiga foi ma latou tama, ia, o Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, ia, Aiga i le Tai, ia, ma le Vaa o Fonoti, ia, tainane foi, ia, o Sua ma le Vaifanua, ia, o Fofo ma Itulagi, ia, o Saole Saleaaumua, ia, ma le Launiu na Saelua, ia, o Tama le Manuatele, ia, ma Tootoo o le Faleula, ia, o paia na o Samoa e mai ai i le maota o Paepaevalu o le Tuimanua, ia, seia paia le vai o Fusi Potopoto, ia, i Falealupo na potopoto i ai Aana. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Sopo se faatalofa, ia, i aufaigaluega totofi a le Atua, i latou o lo o nonomanu, ia, i le Atua ina ia to ni manu aua le velevelegamutia, ia, a Samoa i so o se tafa e fia i lenei afiafi, ia, e sopo atu ai se faatalofa i le ava ma le faaaloalo, tinā matutua, o tinā, o tamā matutua, ia, seia paia lava le tinifu, ia, malo le soifua manuia. Ia, alo maia o le tatou polokalame, o le Vaofilifili i lenei afiafi, avatu ai le tuualalo, ia, faifai malu o tatou faiva, ia, aua e mau eseese le atunuu. Ia, fiafia laia i lenei afiafi, ia, e faatalofa, ia, i lau malo faaaloalogia, tele o taimi, ia, tatou te faaaogaina ai le Zoom, ia, lenei afiafi, ia, ua ou mimita, ua ma feiloai ma le fetalaiga ia Alofipo, ia, le mea lea, ia, faatalofa, ia, i lau fetalaiga Alofipo, ia, malo le tauatai, malo foi le onosai, ia, i tiute foi ma faiva, ia, soifua manuia i lau fetalaiga Alofipo. Ia, soifua manuia i lau fetalaiga Se Ao o le Malo, le tu i le foe aua le tatou polokalame o le Vaofilifili i aso lua uma. Faafetai i le alofa o le Atua lea ua e faatulima aua le tatou atunuu. Ia, lea foi ua maimoa mai ma faafofoga mai le atunuu, ia lea foi ua faamalulu atu foi ua sulia eleele o Aotearoa. Savalivali mai foi e asiasi i aiga ma nisi o faalavelave, ua iloa foi se ao e pei a tatou feiloai loa faapenei so o se aiga, e ala ona feiloai, e feiloai i faalavelave. O le vaeane o le faafofoga mai o le atunuu o le palagi, se vaeane le. Ia, e feiloai e fiafia aua foi e o e tafafao. Ia, a o tatou, e tupu la le faalavelave, o le ala lea. Ia, ua maua ai foi lenei avanoa i le silasila mai o le tatou atunuu i tafa e fia o lenei lalolagi, ia lea ua ma toalua atu ma le fetalaiga ia Se Ao o le Malo, o le o lo o tu matagi olo le tatou polokalame e pei ona outou silafia i aso lua uma, ia o se taimi foi, ia ona valaau mai lea o le fetalaiga o le tama matua ia Vaipua. Ia, ua fiu alii e vili alii le telefoni alii o le toeaina alii e le talia le telefoni o le toeaina. Sao lava. Ona o le toeaina o la e faatafa gasegase. Maua le tala fai mai e le o ola e le internet a le toeaina i o i le i o i le rest home. Ia e le po e le po o fai ifo e le toeaina se aufaigaluega i le taimi lenei o i le le ola o lana internet. Ia ae soia ia, ona o le toeaina o la e faataotolia le fala ia ma le apulu foi o tofaga. Ia ae talitonu e i ai se taimi valaau mai luga o le tatou telefoni. Ia, ae tuu atu ia lenei avanoa i lau fetalaiga Alofipo, ia, po o le a foi se ta polokalame i lenei afiafi, ia, ta faifai mea faasolo ai lea i le ava ma le faaaloalo. Malo faafetai Seao. Vaeane le faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei afiafi, ia, e tulaga masani lava, e pei o le nai vaiaso foi ua mavae, ia sa tatou faasoa foi i nisi o o ituaiga ie toga ma le faaaogaina. Malie. Ia lea sa tatou talanoa i le ie toga le fusita, ia ma le ie toga o le fulumageso, ia lea ua malamalama e pei ona faamalamalama foi e le tama matua ia Vaipua ma tatou polokalame ia ie toga ia. A o nisi o ie toga na o le lua, aua o lo o i ai le tele o nisi o tatou mataupu se Ao o le Malo te fesiligia ai lau tofa. Aua e tasi lenei o mataupu se o se taimi ona fai atu lea o se tala. A o le ie foi lea se Ao o le Malo lea foi e faafofoga mai le tama matua ia Vaipua, o le ie avaga po o le ie foi lea e faaaoga e tatou e ave i sii, o le ie avaga po o le ie tu. A, ie tu o le teine. Ia ma le ie nofovaa ma le ie see. Ia, o le a i ai faamalamalamaga o ie ia, ia ae e lafo atu pea aua o lea e i ai le tofa ma le faautautaga i le faasoa mai o le tatou atunuu. O se taimi ona toe oo lea i le tatou faasoa. Ia, ae e se Ao o le Malo e i ai nisi o se mataupu taua e ui lava ina leaga o lea o lo o i tusi faalupega. Ia. Ia, ma o lo o fesiligia foi i le tele atu. Masalo o totonu o nuu o lo o i ai suafa nei, a o la foi latou te malamalama, a o le faalagiga o suafa ia. Malie. Lea e mafua ai ona ou fesili atu aua ou te masalo e tatau foi ona e silafia le vaega lea, leaga e taua. Malie. O le faalagiga foi lea e ave i Aiono, o Misa, Malie. Lea ia ma isi, lea i ai se i e fetalai mai foi, o le laau na fausia. Ia, ia, ia ma Tanuvasa. Ia, aua e i ai tala tuu a le atunuu. Ia, e lelei pea lou fetalai mai i vaega ia. Ia, o lea e i ai ma le isi mataupu ogaoga lava. Lea e silafia e le atunuu. Ia, mataupu ogaoga, e le ogaoga tele, ae leaga na ou faalogo e i ai le mafuaaga na mafua ai ona fai. Okay. Te Ao o le Malo. Ia, ae, aua o le mea lea lea ua salalau nei i luga o upega tafailagi, ia o le tele o le faasoa a le atunuu ma sa'i i le vaega lea. Ia, ae le o malamalama. E le o malamalama po o le a le uiga na mafua ai ona fai. Malie. Ia, se i vae ane lava ia Tauaana ma le latou tama, leaga o lea e talanoa lelei lava le faamalamalama, aua o le tala lea na ou maua nei i le afiafi, lea foi na aumai i news mai Samoa e faapea o le faamai na mafua ai. Mafua ai le vaega lea. Ia, ae e lelei pea le avatu pea i lumamea i le tatou atunuu, ia, aua o nei mea, ia, o ai a alu e toe fai mai ni ipu foi ipu popo se 100 o le a taigo ai a. Ia, ae o le mafuaaga lea na mafua ai. Ia, ae avatu pea e faasoa mai foi le tatou atunuu. Malie. E leaga e faigata o le ao o le tatou Malo e ona ia saofai na fai, ia aemaise foi o le Tauaana ma le latou tama o lea ua agiga i luga o le ea, o le mafuaaga lena lea na mafua ai, ona o le tapatapa po o le aapa o aao o le Ao o le Malo ma le nuu foi, ia ona o le faamai ua pesi i Samoa, ia o le ala lea. Ia a o pei o vaega la lea e taua muamua i le i ai se taimi pe faasoa mai foi se isi o le atunuu ma le tama matua ia Vaipuā, o le ie avaga po o le ie tu, po o le ie nofovaa po o le ie see. Ia, ma le mataupu lea ua i lumamea, se Ao o le Malo, manaia foi lou faamalamalama mai o vaega ia, aua o le laau na fausia. Malie. Ma le faaaloalo, se i vae ane le faafofoga mai a lo tatou atunuu. Malo, malo le fetalai, ia, i lau fetalaiga Lofopo, fetalaiga Saleaula, ia, ua logo'i foi logoa lou siufofoga i lenei afiafi, ia, ua faafogafoga foi Samoa e pei ona i ai tatou mataupu e fia talanoaina i lenei afiafi. Ia, e sao lelei ia, fia talanoa i le mataupuga lea na ou vaai atu ai i o i le aiga Tauaana. Ah, ua vevesi ai ua vevesi ai le atunuu i lena mea. Ah. Moi lava. Ia, o le e pei lava o le upu masani foi lea Lofopo, o le fuata ma lona lou. Ou te le tio foi i ai i le aiga Tauaana ma le latou tama e pule lava latou i latou faiga. Ae e pei e ala ona pei e sa'i le atunuu, ona o le tulaga foi lea i le le ipu foi lea e tasi lea e fai mai o le alofa foi lea le, lea e lotolotoi i totonu o le fale, ma le faaaloalo foi lea e ala ai ona taumafa i le ipu tauava e tasi, Ia uma ona taumafa lea, ia avatu taumafa lea, taumafa lea, Ia ae pei e ese foi la faiga a le afioaga o Falelatai, tulou a le afioaga o Falelatai, ia o le a le oo i ai se tala. Ia ae o lou na iloa na o au lau fetalaiga Alofipo. O le sau lea ua sau ai i luma le suiga foi ma le, ma le alualu foi i luma, ua tauau lava ina pei e, o se upu faafaigofie pei ua tau augatata. Fai atu lau tala e i ai foi ia afioaga ua palu i le paelo, paelo foi lea, paelo vai ia latou ava. E le pepelo lau tala, ua palu i le paelo vai foi lea, a ua le toe palua i le tanoa. E i ai nuu faapena. Le uiga la lena o lau tala, e pei e, e le mafai e le isi afioaga po o nisi tagata o le tago fua faasao atu mea a le la nuu e fai mai. E tuu lava i le afioaga ia o le latou lava finagalo lena. O le a foi se, i mea o lo o i tua atu i le mea na ala ai ona faaaogaina ia le ipu lea mataitai, ia o le mea lena tau latou. Ae o le sa'i o le atunuu, e pei o le manaia o mea, ia o le ipu tauava. Le ipu tauava o le tanoa. Pei ona masani ai le tatou atunuu. Aua o le mea lena lea, o le share mai lava i lea o ka vaai atu o le ipu tauava. O le share mai lava i lea o ka vaai atu o le ipu tauava lava lea e tasi. Ia ua matuai tigaina ai le Facebook. Ia ae soia ia, e pau lava e pei ona fai atu, ia o le fuata lava ma lona lou. A tatou vaai foi i saofaiga a nuu, pei ona tatou talanoa ai i isi taimi ua sola, ia ua tele ina saofafai i luga o laulau. Ua tele ina saofafai i luga o laulau ua augatata toeaiina e saofai i lalo foi lea ona ua tele o toeaiina ua le mafai ona toe faatai o latou vae vaeatu lava le faafofoga a le atunuu. Aua o Samoa, ua tau fai nonofo uma i luga o nofoa pei lava o tatou i nei. Lau fetalaiga foi Alofipo, o le mea lena lea ua tupu i Samoa. Ua faigata ia la i tagata, ia ona toe saofai i lalo. Ia la ua i ai le taimi lenei, ia o luga o nofoa ma laulau foi ia lea ua tele ina saofai ai. Ia, i le ava ma le faaaloalo, ia, manaia foi le fesili lea na e fesili ai lau fetalaiga Alofipo i le, i le a foi, i le laau na fausia ai Nafanua. Aua o le mau la lea la ou tautala i ai, o le mau faafalealupo. Ia, ou te le taaofaia fua se mau faaaana, ia, aua o Aana e tatau ona i ai se latou foi mau. A o le mau lava lea ia la ou talanoa ai, o le mau faafalealupo. Ai ono, vaili, o misa ma tanuvasa. Ia, na ou silafia uma afioaga i ai ia na foi tamalii lea e faalupe nei o laau na fausia. Ia, e faapea le tala e lea silafia e Samoa le sailigamalo a Malietoa ma Sua. Na o atu ai foi i Falealupo, ia ma sailimalo ai ia Nafanua. Ia, o upu la ia a Nafanua na fai. Aua e o atu ia Malietoa ma Sua, ia ua uma mai ao, ua uma mai iu. Ia o le mau la faafalealupo o ao, o le Tuiaana, o le Tuiatua, o le Gatoitele ma le Vaetamasoalii. Ia, o ao na, o le uiga na o le tala a Nafanua, ua uma atu ao, aua foi o la e o atu, o la ua faaee na o ao ia Salamasina. Tala malamalama, tala malamalama. O le uiga la na o le tala a Nafanua, talofa Malietoa ua tautuaupega lou fio mai. Ia a ua uma atu ao, la ua faaee ia Salamasina, ua uma atu iu. O iu la o Malo, ia, o i latou tonu lava ia e faalupe nei o laau na fausia, o le mau lea faafalealupo, o Aiono, o Vaili, o Misa ma Tanuvasa, o le latou tofiga e omai e leleo papa ia ua aumai ia Aana. O le tala lena a le tamaitai na fai ai, ina ua aumai le faatonuga ia Tupai le Vaililigi, ia alu e faaee ia papa ia Salamasina, oi i le teine o Valasi. Ia alu atu e manao Valasi e faaee ia Salamasina, ia ona ee loa lea ia Salamasina, ia papa ia e fa, ia ona totofi loa laia lea ma laau ia na fausia e fa. Fa foi lea o laau na tau ai Nafanua. O laau na fausia a Nafanua, e o mai e leleo papa ia ua o mai ia Ana. Aua o le aualii nei, na folo atu i tua. O le tala na lea e sau, fai mai o le taimi lava lea na ee ai papa, na sosoo ai lava ma le o atu a le aualii ia lea na o atu. Ae o atu la le aualii na e sue malo atu foi. Ia o atu o la ua ee mai papa i ia foi teine o Salamasina. E i ai la le vai i lo matou nuu e tau o le vai o Fusi Potopoto. Ia tele foi lava na ou tautala i ai i le vai o Fusi Potopoto. Ia e faapea le tala o i na toa potopoto i ai a Ana. Ia faapea le tala ai na i ai se mea na omai tama na tau faio i ai, ae faatoa toe feiloai tama i le vai lea i Falealupo. Na toa maua ai lea ma le igoa o le vai lea o le vai o Fusi Potopoto. O i la i le vai lea o le isi ona puna, po o le isi puga o le vai, e tau o le magamanga loloa. E faapea le tala na kaunuu le aualii ia ae ave ia i Nafanua i o i le mea o lo o i ai le vai lea i Fusi Potopoto. Ia, na ave lea e saili ai foi po o ni toa foi le aualii. Ia, e fai mai na tau faimoulu i lalo le aualii, o le uiga na o le upu o le magamanga loloa. Aua na tau faimagava foi lea i lalo, na tau faimoulu i lalo. Excuse me. Ia, faapea le tala na ea ifo i luga le aualii ua fia ai. Na fai mai ai loa laia lea o le tala a Nafanua, ia tatou o tatou aai. Faapea ka ita tou te omai o ni ao o Malo, a lea tou te omai o palapala o Malo. O le mea lea, ia o, o ina o, toe foi ia Ana e o e leleo papa na ua avatu ia Ana. Ia o outou o laau na fausia a Nafanua. Ia e le faapea o te fai atu a mea o le mau lea o te faamatalaina o le mau e sao. Ae o le mau lea faafalealupo o lea e taofi ai matou, ia ma le afioaga, ia o Aiono, o Vaili, ma Misa ma Tanuvasa. E i ai foi la isi laau ia ou te faalogologo foi i ai, ia ou te le o mailoa la i ai i lena itu, o le te iloa la i ai ia taofi o Aana i lena foi, pei o Finau mai tua i, pe o Lefaga ea na i ai ia le suafa Finau. Lea foi faalupe o le laau na fausia, ia aemaise ia o Afamasaga na tama na matematea Malo, ia lea foi faalupe o le laau na fausia. Ae o sa'u mau na i lenei afiafi lau fetalaiga Alofipo, ia e manaia foi e se taimi foi o i luma, ia tatala foi le tatou laina, ia e faasoa mai finagalo o le atunuu. Ia aua ne i e faasoa mai foi faapea mai ia ma ma, leai, pei ona fai atu, o le mau, o le mau a matou i Falealupo, ia ae taofi eseese le atunuu. Ia, pei ona i ai lenei afiafi Alofipo, ia manaia foi ie ia na e fetalai ai, ia se taimi foi tuu atu i lau fetalaiga e faamalamalama foi lea itu, ia a o le tala na i lenei afiafi i lou ava tele ma le faaaloalo, faamolemole Alofipo. Malo fetalai Seao. Se taimi foi faasoa mai le atunuu o lea ua fofola i lumamea ia le mea na mafua ai ia le laau na fausia, ia o lea foi e faafofoga mai ia Lalafaga, ia Nofoalii, ia faapea foi Fasitoo ma ia le mafuaaga. Afai foi e i ai se mau, ia e leai e tatala lava le avanoa e faasoa mai foi le tatou atunuu i le mafuaaga na mafua ai ia le laau na fausia. Malie. Ia e pei lava e avatu foi o le upu faafeiloaiga foi o le tatou polokalame, e leai lava se tasi e atoatoa lenei polokalame. O le tatou vaa e fautele. A o le ie avaga po o le ie tu, o le ie lea e i ai le mau ma le taofi faapea o le ie lea na lalaga e le tinā o le teine. Malie. Lea e mafua ai le ie, o le ie la lea e faaaoga o le ie tu, o le ie tu o le teine. Ia po o le ie see. O le, e i ai le talitonuga ma le mau e faapea o le ie lea e seesee ai, o le tofiga o le teine latou i lana nofonatane o le, o le fai o le tautua. Pei o le ie, e i ai le mau faapea, ia ma le ie nofovaa. E i ai le talitonuga ma le mau e faapea o le ie e nofo ai i le vaa. Nai ie, e i ai isi nai ie e mafai foi ona avatu i se taimi o muamua, ae e i ai nai upu foi, o upu ma uiga e aoga foi ma taua i le faafofoga mai o le atunuu, e aoga foi i taimi foi ia o faaaloaloga, e pei o le upu lea o le suluola faai'a o le papau. Manaia. Suluola faai'a o le papau. Ia po o le le isi foi upu lona lua o le fetaai faalamagaise. Manaia. Ia e pei o nai upu ia o le o le o le upu lea o le suluola faai'a o le papau. Ia le o le isi uiga o le upu lea o le tiliola. Ia. O le o le po o le fesulufai foi lele i le fia ola. Ia. O e pei e i ai nai upu na e pe o le le tuā, o le le tagolima. Ia. Fia maua se mea. Ia o le fetaai faalamagaise, ia avatu faaaloaloga, ia ua leai se mea e ua tele mea, ua leai ua tago atu i lea faaaloaloga, ia mea o le faaaloaloga, tago atu i lea ie, tago atu i lea ie, tago atu i lea pusa pisupo, i faaaloaloga. Na la i ai le upu lea o le fetaai faalamagaise. Ia, manaia. Faaaogaina. Ia, le faaaogaina ma le uiga o le o nai upu ia e avatu i lumamea o le tatou atunuu. Afai foi e eseese le matou faamalamalamaina, ia e mafai foi ona e faasoa mai o le tatou vaa e fautele i le tatou atunuu. Pei lava foi ona fai atu, e leai se atoatoa i le fetalaiga ia Se Ao o le Malo ma le Tama Matua ia Vaipuaa o se taimi, ia ona valaau mai foi lea o le Tama Matua i le tatou polokalame. Ia pei la o nai upu ia, ia ma le laau na fausia, ia lea ua uma ona faamalamalama atoatoa i le fetalaiga ia Se Ao o le Malo. Ia, ma le mea lea ua salalau solo nei i luga o Facebook, ia atonu e leai se tasi e toe faasoa mai, o lea ua faamalamalama atu e le fetalaiga ia Se Ao o le Malo. Ia, e, o le mafuaaga, ia, ona o le faamai ua tetele i Samoa i lenei vaitau na mafua ai ona sui faiga. Malo, malo, malo fetalai. Ia, lau fetalaiga Lofipo, pei o le, pei o le ta tuualalo lena. Ia. O lona uiga, o le uiga o lau tala, ua se taitaliga le talanoaina o le mataupu lea i le ipu. Aua leaga na ou vaai i le vaiaso atoa lava lea na tea, se ua tele ina fai misaga tagata i luga o le, i luga o le Facebook. Ia ua i ai la lota manatu, taatia ai faapea. Tusa o lea tatou te iloa uma lava le uiga o la tala e tatou te manao i le ipu lea tauava. Ia ae pei ona fai atu, ia e eseese lava afioaga ma latou faiga. Ia afai foi ua faaaoga foi e le Aiga Tauaana ia, ia, le, ia le ipu mataitae, ia o le latou lava na faiga. Ae tumau pea le mamalu. Moi lava. E tumau pea le mamalu e le aveesea. E le faapea e aveesea, e le faapea a inu lau, lau ava i le ipu tauava, ae inu le isi i le ipu mataetae, na le manuia ai lea o lau nofo. Leai, o le a ua faamanuia mai matai i lau nofo, ia e oo foi i faifeau. Pei ona i ai la lenei afiafi, ia, faamalie atu ai ia tatou, ia a faapea e faaali mai sou finagalo i lena mataupu, ia faifaimalie, se te i foi ua tatou vevesi ai i lena mea ae le o se mea tele. Ia, ua tatala foi le tatou laina Alofipo. Ia, lelei faafetai. Tatala le tatou laina aua o se taimi, ia, faasoa mai le toeaina aua o lea e le i emoemo mai lava le tatou telefoni. Oi ke emoemo mai le telefoni E iloa po o le toeaina po o po o po o fai sina faanono po o le mea o vilivili i Samoa i si ana fanau, aua o la i Samoa si ana fanau, talofa e. Ia, e pei ona i ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Manaia nai upu ia na na e fetalai ai foi i lamalamagaise, a, fetaai faaalamalamagaise. Fetaai faaalamagamagaise. Manaia foi le faaaogaina, a, e tusa e e sau lava le, e sau lava le upu ia e ta te pick up ina, a, faigofie ona pick up ina le le faaaogaina, a, ese le manaia, logomalie foi i le faafofoga. Ia, ae i ai foi nisi mau a Samoa, ia, tatou te faasoa i lenei afiafi, ia, pei ona i ai le tatou polokalame. Ia lava. A, viia le Atua. E i ai ma, e i ai ma le, e i ai ma le upu lea e tasi ou te iloa e maua ai foi finagalo o Samoa. O le upu lea ua matala le matasoa. Matasoa. E i ai le, ia, lea la ua i ai tatou valaau, ia, o le a cut pea ia toeaiina. Ia, soifua manuia le tatou valaau i lenei afiafi. Ia, soifua manuia lo outou paia foi ma le mamalu i lenei afiafi. Ia, malo lava le onosai i lau fetalaiga. O ai le saunoa faamolemole? O Tau. Ia, malo le soifua manuia Maia Tau. lou finagalo Tau. Ia, maua lou avanoa i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, faafetai. Manuia lava le tausaga fou. Ia, Ia, faapena foi. Ia te oe le uso ma le aiga. Vaatu foi o paia ma outou mamalu. Ia, e le tele lava foi lava se faasoa. Pau lava le mea, ia, o le tatou maua le tausaga fou manuia, tatou maua le fiafia ma le filemu. Malie. Mo le Atua. Ioe. Ia, aua ne i o tatou avea ni mea e feseeseetai ai tatou. Aua Tai lava. Ia o tatou o matai, ia o tatou ia o ulu o aiga, o ulu o ekalesia ma nuu, ia tatou te faasoa i mea lelei ma vaega e maua ai le filemu o tatou aiga, aemaise o tupulaga fai mai. O le pau lava lau faasoa i luga o le i ava ia lea e taua le ia a loga lava ia te au ia, ia e leai lava se afaina foi ia te au ia. Ia, sao lava. Ia, fai lava ua manino lava le aumaiga le mafuaaga e na fai ai, ia. E le taua tele foi ia te au le ona nei tatou nei te i ua ia leaga a kai a talatala atu foi le manatu ia na aafia ai foi la ia le a o lou a ia na manatu na ia e le afaina ia te au. O le a foi se vaega ua fai ia. Pau le mea taua ia faataunuu ma manuia ia nofo ma aoga foi ia i latou foi ua filifili ai aiga e tautua le i le i aiga. Sao lava. Ia o le ia ai o le tulaga ia le faaaogaina ia e le afaina tele lea ia te au. O le pau lava le mea ia o la sa faatino lava le tulaga o le aganuu, faiga o le ava ma vaega uma. Sao lava. Ia e le o la mamalu ai lau au ia vaai ma lau au foi ia lagona i ai tulaga sa faatino ai le faamoemoe. Ia atonu foi e i ai foi nisi foi e fai foi nisi mea foi ia o le faiga lava lea o tatou ia e faapena lava ia soifuaga nei e ia ai ia te au ia e le tele sau tala tele na a te ua faalautele lou manatu ia aafia ai lou finagalo ae o te lagolagoina le faamoemoe i ai. Ia e faapena e pei foi o a foi ni mataupu e aumai e outou ia e faapena lava foi se lagona. Kai. O la lava e tou te faasoa ai i luga i ni mea e maua ai foi le manuia ma le agai i luma o le tatou ia aemaise lava ia matou ia aua ou te fiafia faalogologo atu. Ia Tai. Tai lava. Tatou ua uma atu foi isi toeaiina ia na foi ua see mai outou. Ia o le mea lava e tasi, pau lava le mea ia ta te fiafia i ta te aoga atu ai. Afai foi o le a le alualu i aso i luma, te i ua uma atu nisi o outou, a te i ua tapale o ta alu atu saofai mai ai i fale polokalame. Ia e faapena lava. Tai. Ia ae manuia tele lenei afiafi ma le faasoa a le tatou atunuu. Tai tau. Tai mo lou sao tau. Manuia tele lenei afiafi. Alofa tele atu. A soifua. Soifua ia. Ia lelei, ia, le isi ta valaau nei taimi le po. Manaia foi le faasoa si uso ia tau vai ale lona suafa. Ia. Ia, masalo foi ai pe i ai sona suafa matai, ia ae le o maua. E malo lava le faasoa mai i le tatou mataupu ua folasia i lumamea. Ia. Masalo e e i ai le isi upu lea ou te tilotilo atu i ai, ua e lalaga le aau loloa. Ua e lalaga le aau loloa. Tusa o upu nei se ao o le Malo ua e masani foi pe a oo i le taimi foi o faaloaloga e pei o upu ia lea e faaaoga e tele o faleupolu. O le uiga o le upu lea o le e faamatala foi le ua pei foi lele ua malepe le aau. Ia. I se upu foi lele ua e laga le aau ae saili figota ma taumafa o le tai. Pei e foliga mai ua e lalaga le vaega lea, e saili mai ni taumafa po o a ni mea e maua, ia aua le faigamalaga. Mo. Manaia. Manaia nai upu ia e, o uiga o upu ma lona faaaogaina. Ia, manaia. Ma fai foi na ave i le faaaloalo foi lea ua tau masuasua. Ua lava. Lea lava ua e talepe lava le aauloa. Ua sopoutu lau faaaloalo. Ua e lipoi le nai ufi nai lalo na fuafua. Manaia, manaia tele le. Nai upu ia e foi faafofoga mai le atunuu, aemaise foi o nai fanau lalovaoa ma latou foi ua tupulaga talavou ua umia suafa matai. O le mea lea ua ka tilotilo atu ai, sa tatou talanoa foi i le vaiaso ua mavae, i le tele o saofai foi lea i le tatou atunuu i Samoa. Ia, o le tele lava foi o le tupulaga ma nai tamā foi ma tinā matutua faatoa umia suafa matai o aiga ia ia vaega. Ia, ua ese lava foi le fuata ma lona lou. Na foi vaitau i taimi ua sola le 100 tausaga ua mavae, sa tau leai ni tagata o aiga. Ia peitai o lenei vaitau, o le mea pito sili ona taua ia i tatou o lo o nofo maumau i fafo, o le maua o le aa, maua le gafa o lou aiga. Aua e i ai le taimi e alu aso ae sau aso e te malaga i Samoa, ia o la e umia le suafa matai o lou aiga o lou tinā po o le aiga o lou tamā, ia aua ne i i ai se mea e gase, aua o le mea lena e le tupu. Ia, Vailupe lau fetalaiga Alofapo, lea ua i ai le tatou valaau. Faatalofa le tatou valaau, faafetai le onosai mai. Ia, faatalofa atu i lau lua sa seelua i lenei foi vaega o le afiafi. Malo le onosai. Malo le soifua. Soifua manuia. Ia, o ai lea saunoa faamolemole? Lea sa ou faalogo atu i ai o faapea ua laga le auloloa. Ia, Oi, ia. Pei o Tuipea. Oi. Talofa oe le igoa matua Tuipea. Ia, ia talofa. Malo le soifua leaga ua ou fiu faatali atu ia le mea foi lele, ia ua le link. Talofa ai. Ou te le iloa po o sao le face ia le a foi lele le Zoom link lea ou te faaaogaina atua o le Zoom link tuai lava lea a le Radio Samoa sa Oh. Ia, Ia. te le iloa te ua i ai se isi mea ua faafou ia ka te le iloa. Ia le afaina. Ia, faafetai. Faamalie atu ai E Tuipea. a foi, ia le afaina. O le, ia, manatua lea ua, o le talutalu lenei o le, le iloa pe tau o le talutalu fou le mea lenei o le fatuai upu. Lea ua i ai tatou i ai i totonu. Manatua foi o le upu e pei e faapea se tasi o mau. Na mafua mai le ava foi lea Pava ma Tagaloa, Tagaloa ui. Ia. Ia, ona afaina ai lea o le atalii o Pava ina ua soli le alofi foi. Ia, ona alai ona tutulu loa lea o Pava ma maitauina e le alii ua le fiafia si ana uo i le la, ia ai ona o lona atalii. Ia, faapea lea na saasaa i ai le ava a le tamaloa na toe ola lea o le tamaitiiti. Ia, ona tapa loa lea i se fono o le ava faapea na tu loa lea o le toeaina o Pava i fafo faasaga i uta valaau i le valaau i le vao. Sau le solo o taumafa o le vao. Toe faasaga i tai ae ae i luga uma figota mai i'a o le sami. E pa'i la o i ua taalo ai loa le fatuai upu e faaaoga. Aua o le upu e faapea na na faapea le Tagaloa ui, a Pava ua e faaifo le vao ma ua e faaae le tai. O le uiga o ia upu, ua matua fau ma soloi lenei fono o le ava ua e tapenaina. Ia, ona nofo loa lea o failauga popoto ma o e foi e le aufaitofa ma le aufaiuta, ona palu loa lea o upu i le agaga faafatuai upu. Ua le, o le, ua le a tau soo foi le faaae o le tai, ia po o le gagau o le aau, ia faaaoga loa lea ua e susue le aau loloa po o le a le ituaiga upu e tuu i ai e teu ai. A o le agaga lea, o lona uiga, lea na fetalai nei i ai ia Saleaula, o lona uiga o le upu, ua matua lasi taumafa o le sami. Ua matua tele taumafa o le sami, aua a susue le aau, ia ua tatou vaavaai ia i ai. E o toeaiina foi lele e vaai le mea o le mea o le pupuamu foi lea o i ina la e a mafai ona tuitui ma lalaga i luga, ona maua ai lea o le tele o i'a i ina. Mea o le tuuu ma mea ia valaga ia ou te le iloa ia oulua pe o ni tagata o le sami, ia aua ou te talanoa au ia leaga ou te maua. Ia ae a foi lele pei o le uiga lena o le upu. Ia. Lalaga le aau loloa o lona uiga o taumafa uma o le sami. Ia. E maua uma i le agaga lea tasi na fai i le tala lea, pe a faapea e tusa ma se tasi o mau. Ia, o le fesoasoani atu lea i lea vaega ia manuia toe maua foi se isi manatu pe a toe i ai se isi mataupu ia ona toe vili atu foi lea. Tuipea. Ae malo lava ia Tuipea. Tuipea. Oi. E a foi. E leaga e o Isaraelu ngai ke valaau mai e mamao a. Ae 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 e e i ai le o le vaiaso po o le vaiaso talu ai po o lua vaiaso talu ai sa matou talanoa lea silafia e se Ao o le Malo mo faaulufalega. Oh, Ah, ia manatua leaga lea sa e i le faaulufalega foi o si lua talanoa ai e le i faia ni lou faaulufalega. Sa mamakamaka atu ai. Ae aumaia sau fetalaiga i le vaega lea aua o lea sa talanoa i le mea lea o le o le talanoa i le foi lele i le mataitufuga. A lea ua faamapuepue mataitufuga a lea na o atu e avatu le mo le mo le foi lea o le taalolo. Taalolo. Oh. O le aso Ia, e leai se eseesega o le mea lena ma le mea foi lele o le e tatau ona fai sau faalo. E te manatua foi le tala foi lea i le i le i le mea na maua ai ia le eleele o Matautu Sa, sa nofo ai le tamaloa ia Koaula e fai lava si saua o le moa sa moe ai i ina. A, faapea la le tala, so o se keisi na te laasia le e fia alu agai i le isi itu, e tatau lava ona ave muamua sou oso ia Moaula. A, pei o le agaga faapena lea e e e e i ai le uiga na o le taalolo. Pei foi lele a o atu e avatu, aua e manatua e ala ona e ala ona taalolo e i ai le mafuaaga, e i ai le piitaga agai i o a faapea o le galuega o le Ekalesia. Ia, e o atu le le aiga o le faletua o le faifeau po o le susuga i le faifeau, ia, o ai lava isi tauaiga o o e uma e tau i o i le faamoemoe po o ni mafutaga po o le afioaga po o Ekalesia, e o atu e avatu latou taalolo. A, e faai o le taalolo e pei o le auala lea e avatu ai le latou meaalofa i le, mo le, mo le galuega. A, aua e manatua foi e ala ona taalolo, ia, ona o mea foi lele e i ai le afu o le tufuga, saili ai se afu o le tufuga, ia, saili se, ia, o mea o galuega faa-Ekalesia, e i ai se aitalafu, mea faapena. Pei e saili faapena i aiga, le taimi lea i aiga ma, ma, ma uo ma e avatu ai a latou ia le faaaloalo lea. Ae e masani la, o le taalolo lava ia e le agai agai i tufuga. Moi. A, pei ona ou maua atu se finagalo o le tama matua ia Maitua. E le o le agaga lea o le taalolo o le o e agai i e se mea lena e faia le taalolo. O le taalolo lava ia e avatu le latou meaalofa e o atu ma, o le ie lea. Ia, ma le seleni, ia, manatua ua le toe i ai, a o aso ia, o, e fai mo mea o fakakoga a o alu le ituaiga lalaga foi lele i aso ia. E faka, e faka mai koga, auau i le manupapalagi po o a ituaiga mea eseese. Ma le ie lava o le taalolo, faatasi ma le seleni. A, ia, o aso nei, ia, ua le o toe taea le gasu atoa lena, ua momoli lava o le seleni le mea faitaulia, ia, ma le ie ufiai pe moliai le latou. A ua i ai la le taalolo e o atu, ona fai lea o le latou faalo mo le agai o tupu. Pei o se latou lava faaaloalo, o le saolotoga lena ia o le taalolo. E le faapea e vaoia mea lelei. O isi foi na mea lelei e fesoasoani i le faatogaina o le tupuga e le au e le Ekalesia. Aua e le faapea e avatu loa na ave alu e momoli atu la le ie lea i o i le mea la e i ai, leai, e taatia uma i i e faatoa momoli mulimuli e le Ekalesia ma faailo e le Ekalesia i le taimi mulimuli. Ia, e pa'i o le agaga lea, o le matou lava galuega, ia, mo le silafia, o le, o le agai o tupu o le afioga ia Patele Ricky Bernard, a, o se tasi foi o, o alii pelepitelo o le Ekalesia Katoliko. Ia, a o ia te ia foi le taleni lea o le, o le, o le, o le faatufugaga o, o fale. E, mea o falesa. Ia, e pei o, o ina sa agai i ai. Ia sa, e, e, e le, e le vaoia lava le galuega e tatau ona fai e le Ekalesia ia. E fai lava le teuga e masani ai. Pau lava o lona, ia, e te silafia e leai se faletua o Patele, o le alii pelepitelo. Ia, e le i matou te le i faaigoaina la se ie foi lele ua e manatua foi o nei mea o faaulufalega. Pe a teu po o umusaga a teu le tufuga, o mea uma e ui e faamuamua mea e ave i le faletua po o le le mea na'i taua. O mea uma na, o mea na le tufuga e pule ai lava le tufuga. Tusa e faaui la i le mea na'i taua, a o le tufuga e aga le afu lena. E fai lava la i ai le fai mea lelei, na e ave ai le fulu mageso, o le a ituaiga ie e ka'u ai faapena, ma nisi koga, ma nisi tupe e tele a o le telega atoa e ave i le mea na'i taua, auā o le mea na e ifo tonu i le tufuga. A o le mea e alu i le tufuga, o le mea na e faaagaaga mo lana au tufuga. E lua la vaega faapena. Ia, a o le matou galuega, leaga sa pei e foliga foi sa totogi lava ma fafaga le au tufuga, vagana le matai tufuga, le afioga ia Patele, e le i finagalo ia e faia ni tulaga faapena ia te ia, i le faagasologa o le galuega. Ia, na maea lea o le galuega, ia na fai mai lea o le matou tiakono le afioga ia Malutino Victor, e fai pea se meaalofa i le au tufuga. Ia, o lena lava la na tō ese lava le meaalofa ia na ave i le au tufuga, ese lava le teuga ia o le agai o tupu sa i ai le afioga ia Patele Riki. Ia, na sa molimau pei o le o le uiga na o lau tala pei e faiva ese foi ia le pepe o lea foi agai o tupu ona e leai se mea na'i taua o lona uiga. O malaga o le mea na'i taua e le faapea e taua ona o le faapea o ni mea e ave mo le faletua o le. E leai, o mea ia e ave i le mea na'i taua e ifo tonu i le tufuga, matai tufuga. Ia, sa ave sao ala ia Patele tulaga ia. Ia, o lena na au i ai ia afioga ia Patele Laga Paulo Ola Aiga, le pule Matagaluega ma le afioga i le alii tiakono, ia ma le ekalesia, e teu sao lava le afioga ia Patele. Ia, e pei o le faiga na si a matou mulumulugaveve sa fai ai foi, ae ou te manatu o le laolao lea, a o ou talanoa pei i ou te toe momoli le faafetai tele i le afioga i le agai o tupu, le afioga ia Patele Ricky Bernard, ia saga faamanuia ma le au tufuga, faamanuia le Atua i le sausau, le aeae ma le ifoifo ma lo outou vilugia. Faapea foi ona faafetai tupu ma tamalii ma Samoa o e na fua ai fai atu i lea aso, faalia lo latou valevale alofa, auā le galuega a lenei aulotu vaivai sa mata. Momoli le faafetai tele, aemaise o matou mafutaga i Australia ma Niu Sila, toe momoli le faafetai tele i le faatupu ma le faatamalii. Mea ua outou aao i ai, o la outou faatupu ma la outou faatamalii. Silasila le Atua, e le paʻū i eleele valevalenoa lo outou se mataua o lo outou agalelei, ae ia faamanuia ma faateleina e le Atua. Matou tala lea ma le tali atu e uiga i le matou faaulufalega a Seao ma Lofo. Talaiga le matua. Malo faafetai. Feiloai pea. Faafetai mo lou sao lea ua malamalama mea uma. Ei, se i tasi lava lau fesili lea mo le igoa matua e le i, aua pei o le upu lea na tatou talanoa ai Alofi po o vaatu foi lenei afiafi. A tusa la e le faia e se taalolo ni sa o tufuga. A Tuipe'a, o le sao lea o lau fetalaiga. Ia, faafofoga foi oulua. A lua silasila i mo mea o umusaaga ma aemaise faaulufalega tetele o malumalu. Ia, e i ai lava taimi e faalava ai ia le ekalesia po o le tootoo foi e o lo o tu mo le ekalesia i le aso ina ia tuli le puupuu ma le ae le o le agaga lena sa ia matou. Sa matou le faalavelave leaga o isi taalolo e mamao le mea o atu ai. Ia na tuu lava seiloga ua afu lava le lauga a le taalolo, o le vaivai a o lana lauga ma tapena. Ia o le ae le i faalavelaveina. Ia o le mea foi la lena e oo i sa ma mo o le tufuga. Sa i le saolotoga lava o le taalolo ia. Matou te le i faalavelaveina aua e silafia foi. Ia e mau eseese le atunuu, e taofi tauguli le atunuu, e faapena lava. E i ai le taalolo e o atu e tatala. tatau ona pai fai so latou faalo mo le tufuga e ala i se latou, ia, ona ave lea o sa, e le ma te le fai atu e sese na mea. Moi lava. A e i ai lava le taimi lava ia e ave ai sa o le tufuga, ia o le taimi e fai ai le faamavaega o le ekalesia e ana le vaega lea. Ia, ae le taofia lava o e na fuai fai atu, ia, o lo latou lava saolotoga sa fai, ia, e le e le matou te le i faalavelave i ai. Malo faafetai. Faafetai. Fai lava le faasoa mai. Ia, maua foi lou soifua maloloina. Ia, ona o suiga o le tau faatoa toe taunuu mai Samoa, malulu foi lena atunuu. Ia, ae toe feiloai pea i se isi taimi tatou polokalame Tuipea, alofa tele atu. Ia, Alofa. Ia, soifua ia. Soifua ia. Ia, soifua ia. Ia, lelei. Ia, e le o i ai se tatou valaau i lenei taimi, faafetai foi i le igoa matua ua Ia. lona finagalo malamalama foi i lenei afiafi, ia ua valaau mai ai i le tatou polokalame. Ia, e le isi tatou valaau i lenei taimi, Lofipo? Ia, e moni lava foi le fetalaiga i le Matua ia Tuipea, aua e pei ona tatou talanoa e le o se mea lea se taalolo o le fai o le sa o le tufuga. A. Malie. Ia, ae e le mafai ona o ai lava le taalolo e afio atu ma tala atu a ao e avatu sa o le tufuga, e le mafai ona faapea mai ia le o tu le toa mea la e sese. A. Taofi mai. A, Taofi mai. Sao. Leai, o le tatou atunuu e le taofi eseese lava ma mau eseese lo tatou atunuu e oo lava foi i talatuu ma mea faapea ua pei foi ona e fetalai i le laau na fausia lea ua aumai lou finagalo, ia, tatou vaa e fau tele o ai lava e faasoa mai i tatou mataupu e avatu. Ia, o le agaga lena o le tatou tatou te pulupululima faatasi i le tatou polokalame. Masalo e le i maua mai lava se avanoa o le tama matua ia Vaipua. Ia, e le o valaau mai lava le toeaina matua, ia, e le Aumai tio sona foi se finagalo. isi. Ai o le lava le toeaina, ai o fai sana malologa, a, i lenei afiafi. Manaia le mea lea na fetalai ai foi Tuipea Lofipo, ta talatalanoa ai foi a o faatali se ta valaau, i le mea lea o le tuuafo o le lauga. A, le isi lea mea lea e vevesi ai nei tatou i alii Lofipo. So, ma le mea o le toalua o upu a lea, ae faalava le isi. A, tusa e le o, e le i taitai na malamalama i le auala o le mea lea e alu atu. A, ae pei e faalogo mai loa e manaia le, a, le sausau foi a le tagata lea e avatua le sii. Na te i lava lea ua faalava. A, faalava loa laia lea, e fai atu ai, o le a la le mea ua e faalava ai? E i ai se faia o le ta nonofo ai ma le, a, ua ala ai ona e faalava e seu lau lauga. Ae fai mai le faiga o le tala, te alofa atu, ua alu lenei aso, ua, a, ua leva lenei aso faaaugagase, ia, sau lea tala ma lea tala. A o le a sou oe finagalo lau fetalaiga Lofipo, i le mea lea o le seuseu lauga le laga e tele tele tatou ia i fafo nei. A, o au, o au ia ma lau fai mea, a, ke le taitai ona ou seua se lauga a se isi. A, o le tala foi lena a lou tama na fai mai ia au, afai e matua le tagata ia oe, aua ne i e seua foi se lauga a se tagata, tuu ai pea e alu pea lana lauga. Sole o le mea lea e fai nei, sole, na o le taulua atu lava o upu a lea, e le i malamalama i le auala o le sii, a ua seu le lauga. A, manaia foi le vailiu lea e talatalanoa ai foi i lenei taimi, ia, a o faatalitali ai se ta valaau i le ava ma le faaaloalo Lofipo. E i ai le tama matua ua fai i lagi le folauga. O le a tau pea le suafa o leaga e mafai lava ona matou fesootai pea foi i lenei polokalame. Malie. Tele o tausaga ua mavae, ia le tofa ia ia Piliae, ia po o le afioga foi i le Peaalii ia Leilua Kose. Ia, fesili foi i le vaega lea mo le seuseu lauga. Ia e lua upu na aumai e le toeaina. Se e ala ona seu lauga o le le lava. E ala ona seu lauga o le le lava ku. Ai se. Ai. E lua mea, fai mai le toeaina. E lua mea. E ala ona seu lauga ua le iloa se mea ma le le lava ku. Fai le iloa la se mea e kani ai o se ulo. Ia, e sao lelei le fetalaiga se Ao o le Malo, aua e o le isi vaega taua i le mea ua agiga i luga o upega tafailagi le tele o faalavelave o le tatou atunuu. A, ua leai se mea o toe lilo. A, e o i maliu, o faapoipoga, o faaulufalega, ua live mea uma. O mea ia, tasi lea aoga taua ia te au ia, i lau tilotilo. e tailo i ai lau fetalaiga, ia faapea foi le mamalu o le atunuu aua e i ai nai vaega e. Ae i ai le vaega ua oo foi ta faamatalaga i vaega ia aua leaga o lea e faatalitali se valaau. Sa fai le matou maliu i le vaiaso talu ai. Malie. I le taimi na tulai mai ai le tootoo o Aiga Galua, ae tu loa se tasi o tulafale o le Ekalesia ma faamanuia i le lauga. Ioe, ua faamanuia i le lauga, le lauga a Aiga Galua, a ua faapea, sole, pei lava o le mea lea lea e tupu i Samoa. E manatua foi ae tagai maliu ia e fai i Samoa, se Ao o le Malo, lea e i ai le tapuaiga a nuu. A, lea la ua ou vaai atu nei, pei o lea o le a fai e Ekalesia ia i fafo. La tauauga i ma tapuaiga a Ekalesia. O lea la pei o la, ou faapea, o au la ua ou te i ou faapea, sole, le mea la lea lea e tupu i Samoa, alii tapuaiga a nuu lea e le fai. O la e la tu mai le tootoo o Aiga Galua ae la ua faamanuia atu le nuu. Faapea, sole, lea la o le a tupu i Ekalesia i inei, ia tailo i ai. E tumau lava ia le faavae o le tu ma le agaifanua mamalu o le atunuu. Sui lava faiga. A o le mea lea o le seu lauga, ia e moni. E eseese lava, eseese lava taofi i lenei vaega. Ia e pei lava ona ou fai atu i le fetalaiga ia Piliae, ia, o le tala lena a le toeaina. Ua tutu lava le tootoo ua fia nofo i lalo sau loa. Ua le lava atu. Ia o isi lava seu lauga e lata foi tilotilo i ai e pei o le taimi foi lea o la ua faamapoepoe mai le tele o faaaloaloga a. Ia e tasi lena taimi e la foi ua fetaui le seu o lauga a. O le a ia o le mea lea e sao ai oe, ua leaga o le tele o isi faalavelave ia e fai nei sole o le a amata mai e Ioe. A. E seu maka ia. Ioe. Ia se ao o le Malo, malie mai a. Koe sa o ko a lua upu. Ai manatua o le mea, kaunga malamalama i le mea le au atu. Sao lelei. Le uiga, aga se i faakali ke isi la se i malamalama lelei ko a seu. Kau fe ololo, oi o le ngei mea e faalogo mai faatoa lua upu alii ae seu. Se o le ia ka ilo ia i le silafaga a le alii po o sao ngei mea kau ke fai e lalo nei. Ia, e le ia ia sta valaau. 377 1593 tātou telefoni, ia, e valaau mai ai. Sau finagalo i lenei afiafi, ia, tātou talatalanoa ai foi tātou mataupu i lenei afiafi. O le isi foi le tala a le isi toeaina na o le matou nuu a Alofipo. Fai mai tuu lou seu lauga leaga e vave ai ona kula lou ulu ma poo lou. Koe sa la o le tagata la lea seuseu lauga soo. Ka malaga le ka ke vaai nei le umi ae matua. Ia, aua e manatua foi o lea ua tatalanoa i le vaega lea mo mea o seuga o lauga. Ia ta ola i mea o lauga o feiloaiga. A. Malie. O ia o le malaga atu, ia ma le usu o le nuu. A. Ia. Ia e pei o vaega ia, ia o lea ua manino lava foi auofala i le tele o le totonu o nuu ma alaalafaga. Pei e tasi lea vaega o lo o feeseeseai foi ia le atunuu i le faiga o mea nei o a foi o le o lauga tali ma lauga usu. A. Pei o le fai mai isi e uma loa au folasaga foi ia e oo i taeao. A, le isi mau lea. Ia e fai mai isi e uma loa lau folasaga ma paia o le aso e oo loa i le ava. A. Ia te au lava ia ma lou manatu toatasi o le vaega taua i le vaega lea. Aua e i ai se ituaiga lauga foi e oo loa i taeao, seu. A. Seu i taeao. Seu i taeao. Ia e manatua, o la e le i oo i le ava. A. Ia, o lea la e fai mai le mau a isi toeaiina matutua o le atunuu o Faiilagi le folauga, e tatau ona e oo muamua i ava. Oo muamua i le ava. Oo loa i taeao, la ua seu lau lauga i taeao, a la ua e oo i le ava. Ae le o le mea lea o le oo i le taeao seu le lauga, ia, ua leai la se aoga e toe oo ai i ava, la ua seu mai lau lauga. A. Ia, a o isi foi tulafale ma isi matai e seu loa lava e le i oo i ava, ia, ae le i iu se upu, ia, e tatau lava ona oo i ava. A. Ae pei lava o le matagofie ma mamalu o le oo muamua i ava. Toe seu atu lau lauga, la ua e oo i ava leaga e faigata le maualuga o le faaaloalo. A. Ia, manaia. Ia, a o seuga lea o lauga ia e i ai mo mea o avega o sii a paolo tu, paolo fanau, o sii a ekalesia, a, e sao ia oe. E la e le i tu mai le toatoa amata mai le folasaga a si toeaina fai mai, ae lailoa la. Ia, lea ua i ai le tama laau lombo. Ia, talofa le tatou valaau. Ia, faatalofa atu le agaga faaaloalo. Ia, malo le soifua manuia. O ai le saunoa faamolemole? Ia, o Leo. Ia, Leo, ia, maua lou avanoa i le tatou polokalame. Malo le soifua maua ma le lagolago. Ia, lelei. Sa ou faasoa atu foi. Ia, lelei, faafetai Leo. E i ai ia le tatou numera o le 0800 ua ou fiu vili atu. Le 0800 ua le oso mai. 727 127 sa e valaau mai ai ia. O le 0800 o 05 531. Leai la, o le 377 1593. O i nei le te valaau mai ai? O lea ou te vili atu i Dunedin. Oi, ia, leaga o le 531 o le isi leitio foi lele. Ia. A le leitio o le leitio Samoa, o le Radio Samoa, 1593. Numera lea, o le 377 1593, faamolemole lava. Ia, o leai la, ua faapea, o lea na ou vili atu lau, i foi lele i le 0800 i le vaiaso lea. Sa ou talanoa atu i le vaiaso lea. Oi, ia. Ia. I mea ia o le sa o le tufuga. Ia, lelei, ia, aumaia lou finagalo. Ona e leai aua sa ou faasoa atu au e. O lea ua i ai fale foi ia papalagi ua le o toe faaaoga ai ni pei o le mea sa tatou i ai i aso ia sa faaaoga mea o i aso ia. Ia aso nei, ia ua tele ina le faaaoga mea na. Sa ou faamatala atu a matou fale na fai Samoa i le matou ekalesia. Ia, e lua tufuga. E lua foi mea na, i lea sa, ia ou te masalo e le tele i se aua na foi faamalamalama mai e Tuipea. A o le uiga o le tala ia, aua e i ai sa o le tufuga ia sa o foi lea o le fale. Ia. Pei o le lau. Ia, a i o le sa o le tufuga ia o lana to'i ma ana mea na. Faigaluega. Ia, a o nei aso ua tele ina le faaaogaina ia mea ia o le to'i ma ona o lea ua faaaoga le samala ma le lula ma mea faapena. Sao lava. Ae o le mea muamua lava sa malo ma o le mea lea o le laau fausia. Ia, ia lou finagalo, manaia. O ngā ua tala malamalama mai e sa o le malo le mea. Ua leaga o matou i Falealupo na maua ai le mea. E i ai ia mea ia ua faaaoga nei, pei la o isi ua latou faaaoga ia afamasaga ma. Mea na, e tatou o pea i le mea o le faavae. I mea sa masani ai. E i ai isi na lea e taua e pootua ma, e o le tala ia lea faa-Falealupo. O tagata ia na o atu. Lea na fai le tala lea na faapea foi tou te omai tou te saili malo, a lea o palapala malo. Aua o le mea lena sa fai le tala a le matou talavou i le isi tausaga. Saili ka malo lea. A e le o mea ai a o le malo o mea na o e sue mai. Lea la na omai ma mea ia, ia, e malamalama ae leaga e i ai isi suafa ia ua tuu i ai le laau fausia. Ou te le talia foi ia. E manatua foi o le mea lea pei o le tala lea ia Gafanua ia, tau talanoa pea ua o e i ai foi mea ua faaopoopo isi tagata. Ua so o se mea le taimi lenei pei o le mea lea na fetalai ai foi ia Tuipea i le mea lea o le ava o pava ma. E manatua foi, e le i ai se isi na i ai i mea ia. Ae o le mea lea, o le mea lea o le faafotuai upu, tasi lena mea lea ua tele ai isi mea fou. Ua faaopoopo ai upu. Ae le i ai lava ni mea faapena. Ae a fai atu foi tagata mai e pule lava latou. Ia e manatua e tatau ona tatou o i le mea e fetaui. Ae le o le faapea e pule na tau so ese atu ai lea o le o le agaga o le mea. E le ou te manatu au o le a taitaisese atu ai ma tagata. Aemaise o tupulaga ia e fai ae. O lau lea foi lea i le mea lea o le laau fausia. E leai lava so'u manatu e i ai nisi faaopoopo. E fa a o tagata ia lea ua masani e ai ai isi suafa na e le ou te le talia foi e au i lo'u lea talitonuga i le mea na maua ai mea ia. Aua o mea ia e le o ni mea na sue gofie. Sa o tagata e saili foi lea e le faigofie. O le mea lea o le ipu lea ua masalo ai pe ua vavao i e. O ngā matou valaaulia atu i Laepa i le matou 50 tausaga. Ona sau loa lea i lalo nei matou Ona matou o lea i le mea lea e tau o le Pelekulufa lea e aumai ai tama iti ia i le fale fasimanu se i tulou. Ia. Ae omai loa le aualii fai ai le ava. O le ava la o lea e i ai ma le palagi. Fai loa le ava e tasi le ipu. Na ona avatu lava le ipu a Tuilaepa, fai atu loa Tuilaepa, e le o malamalama le palagi lea i lau tala lea o le a fai atu, ae vaai outou. A outou iloa e i ai nisi e se aumai ni ipu se lua po o se tolu. O le matou faiga lena lea e fai i inei. E tolu pe fa, e iu lava i mea foi ia, e oo lava i mea o ava foi ia e samasamanoa. E avatu lava le ava vai avatu ma ipu. E faasolo ai le faiga o le ava. O le uiga o le tala, e taua foi. Ona o lea ua pei ua o le faamai i lenei vaitau. Tolu sui. Sa ou matamata i le faamati a le EFKS i Aukilani i le tausaga lea. Na avatu ai lea o le ava, a ua o atu ia faifeau ma le latou lava ipu pepa foi lele. Na avatu ai le ipu ava lea, sasaa i ai. Sasaa i ai le ava i le ipu lea. Ae taumafa le mea. Ae toe aumai le ipu lea, aua e tasi lava le ipu. O lou lava, sa ou talanoa atu i le isi aso i mea nei e pei o tala foi feaveai i luga o le Facebook ma le... E aua tatou te amanaia fua. O lau lava lea, aua o na e na ou vaai atu i nofo ia, o na e nofo mai ai ma, o ai foi le, o Lilo Maiava, o vai foi le faiga lea e faia le news. Ia aua o lona, o se tatou finauga tele lava ma tagata nei. Ae leai ma se ta, o le mea lava la ua fai e latou o lena. E i ai la le mea tatou te, a faapea lava tatou te alolofa moi i le tatou aganuu ma tupulaga fai ae. Aua o le fesili la, afai nei tatou te faaaoga pea le mea lea, e fesili lea o tamaiti, ma lea la, o le mea lea sa oo mai ai Samoa, o le ipu, o le ipu malamalama. Tusa o le isi mea lea tele, manatua o mea ia o le fai o le tagoa faiava ma le ipu ava, e le tautau atua i tamaiti, o iloa e tamaiti, o mea ia a Samoa sa masani. Pei o le mea foi tulou o le mea o le asi valuulu, o lea ua faaaoga le mea o le tiapa. Ua leai ni valusaga. E faafefea la ona iloa e tamaiti igoa o mea ma le faaaogaina? Aua o le mea lea lea ou te popole ai au, a faapea nei, aua e alu alu lava foi te i ua tuu i le ipu faiava, ae faaaoga ipu malamalama. Ia o le fesili la lea i tupulaga ia fai mai, ua matua le iloa la, tatou te mananao e ao le faa-Samoa ma fai e tatou aganuu. A o faafefea la ona fai pe afai o le a tatou liliu nei i le mea lea? O le mea foi fai mai e sui faiga ae tumau le faavae. E i ai mea lelei. E i ai mea lelei a o isi mea, talitonu au e le lelei. Aua e pei la o le mea lea o le nonofo i nofoa, lea sa taua nei e se Ao o le Malo. Ia, ia tailo. E tatou te vaavaai foi ma le faanoanoa, aua o le mea lea sa masani ai tatou Samoa o le saofafai. Ia o le mea lea ua i ai, ua so o se mea, o le mea foi lea ua so o se mea tusa pe malosi ona tae saofai, a ua faaaoga le nofoa. Ae ua pei foi lele ua le mamalu. Ua pei ua le mamalu. Ia ona fai loa lea o le inu. Foi lea lea saofai uma ia ae oo loa i le taimi e lauga me i lalo o le a saofai ai. E ese lava foi lele e tatou te e foi lele o le isi itu le mo se aoaoga mo tamaiti ia tatou te taumafai e atunuu i fafo. Ia ola ai. O la e latou te iloa le faiga o le mea. E saofafai i lalo e le faatu le vae, tulou lava. Aua o le mea lena e oo i ai e toaufa le isi tamaitiiti faatu, ona ua le tatou te le o i le faavae. Afai lava e tatau foi ona tatou foi lele faaauau pea tatou faiga ina ia ola ae ia tupulaga ia e fai ai. Ia a o la e latou te iloa le taua o tatou aganuu. Aua o lea tatou te mananao e Ia, a o nai upu ia lea sa, e pei o upu foi lea o le, lea na, o le a foi le upu lena na fai i le aau. Sue le aau loa, ea. Ua e lalaga le aau loloa. Lalaga le aau loa. Aua o le manaia ia o upu na. I matua foi ngā kua masaga i le foi le lea pungiloa. A le a foi le tala i mea nga o le pungiloa ma le pungi makako. Ia i le pea. Iga. O i ngā e masani na mātou whai le mea lea o le kuʻiga, ngā kai o kuamu. Manatua la le mea lena o le kuʻiga, e matuai leai ma se ʻamu e ku. Aua e avatu le ola tele foi lele tuu mai o ae i ai nai mea na faalau. Ia kuʻi loa le ʻamu, pe toa 20 le aumaga. E leai ma se, e o uma i o o le mea le la. Ia, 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 ia i'a nei, e maua uma ia loiga. O se mea, o se mea foi ua matuai fai ako, alu ako i ai le fai mea lelei. E i ai upu foi lele e taua ia o le o upu ngā foi lele le tau ke faafofoga foi ma faapea ua lele le pepe ae taele le se. Suasua vai papa, ua kafe vai alia e suasua vai papa. A tātou se i kō manatu i upu ia, e matautia foi. Le mea lea o le vai papa ae suasua. O lona uiga, e ga'o Iesu e na te faia vavega i mea faapea. Ae a fai la o upu la ia e iloa ai foi lele le malie o le tagata. Faaloaloga ua fai mai e isi tagata. A i lo latou masuisui ma le ma aulufia i le magaia ia o upu ia si o tatou atunuu foi le Ia i tatou ia e o la una pipi le mau ai e kai vili atu ia Vaipu'a. Ai, tai soa. Ai manuia le polokalame. Tai mo le faasoa mai. Mo lou sao nei fiafi, alofa tele atu. Ia. Soifua ia. Ia, talofa tatou valaau, titi lalo lau telefoni, faamolemole. Titi lalo lau laau ngai kau ola mai tua lau telefoni, faamolemole. Talofa tatou valaau. Alo. Ia, soifua manuia. Alo. Oi, oi, oi. Oi. Ia. Faafetai, maua lau afa itulā, lau fetalaiga Vaipu'a, faasoa mai foi tatou upu. Ia. Malo le onosai ia te oe tama matua. Ia. Soifua manuia Vaipu'a. Malo le soifua maua e lau fetalaiga Seao. Ia, viia lelei. Nei o taunuu manuia mai lau faigamalaga tatou feiloai se taimi o i luma. Ia, aemaise foi si o ta uso. Ie. Faafetai o lea ua toe oo mai i le tatou atunuu sa fanau ai. Ia, e le koe atu, e le koe atu. Tai, mea sili o lo maua pea lou soifua laulelei. Ia, mea sili ma taua. Faafetai. Fiafia faalogologo atu. Valaau mai. Ia, faamalulu atu ona o le sulu atu o lau iPad i tatou polokalame ona lea e faaletonu le initaneti a le Aua ia. falemai. Ia, ka masalo toe tasi le aso lua lea o lumanai. Ia, e omai tamaiti i le aso Lulu, ia, ua ou toe foi atu loa i le fale ma sauni ai mo le tatou agai i luma o le tatou polokalame. Malo faafetai. Faafetai. Ia, ae ou te le o mai, o lea ou te malosi. Viia Ae lelei. ona o leai o se isi i le fale e vaai au, ia le ala la lea ou te faatafetafea ai i le falemai. Ia, viia lelei. O lo maua lava lou soifua laulelei. Malo Ia, faafetai. Le foi e tele lava mai tegi fomai ia e Ia. e vaevae e maua ai le Manaia. fiafia. Manaia. Ia, faafetai. O le a le oo lava so'u taofi i le tala lea na fesiligia ai Lofipo ia Seao. Ia. Ia, e ou te talitonu lava e tatou te ioe faatasi i le mau lea Falealupo. Faafetai. E leai lava se isi o le tala moni lava lea o lea la vivilu i ai le atunuu. Ma o a foi nisi mau, ia, e mo'i lava e mau eseese le atunuu. Ia, e pei lava e aoga e manino lava le mea ia o le mea mai Falealupo. Ie. Ia, na leai se taofi i ai, ua lava e saunoaga le fetalaiga ia ia e faamanino ai lea tulaga. Ie. Tai. O le mea lea o le koga lea na e fesili ai le po. Ia. Ei. Ia, o le mau faatoeaiina. A mau upu lava ma mau manatu le matai, Ie. e le tagatasi le igoa o se ie. Ie lava. Pei o mea na lea sa faaigoa ai ie ia i aso ia e toeaiina. O toeaiina foi ia e mau upu ma mau manatu. Ia ona faatusa loa lea i ai ia mea ia. A o ie lava latou e lua o le tamaitai, o le ie ku ma le ie avaga. A faamatalaina i le e toeaiina, o le ie ku ua tulai ni teine malu ese ma ona matua ma lona aiga. O le ie avaga, ua avaga le teine i lana tane. Pei o le uiga lena o ie ia e lua, ma le ie nofo vaa. O le ie lena e nofo ai le teine i luga o le vaa. Ua o aso ia sa sa leai ni taavale, a o vaa sa feave ai mea o faaipoipoga. Ia, e pei la o le o lau foi lea tau fesoasoani atu i le vaega lea. Ia ae pei o le mau lava lea lea ua taatele afai lava e mau manatu le matai ma mau upu. Ia, ua i ai foi le ie lena o le o le ie o le ie nofo vaa o le e i ai foi le isi le ie lena o le o le ie ufimoega. Ua ka faalogo foi ua i ai lena ie. Ie ufimoega. O le ie ufimoega. Ia, o le ie o le feusuaiga. Ie lava. O le uluai feusuaiga a le a le a le ulugalifou. Ua tele lava mau o ie ua fai ai, a o aso lava ia e pei lava e lua lava ie sa faamamafa e le e le e e e mea nei o faaipoipoga, o le ie ku, o le ie avaga, ia ma le ie nofo vaa. Ia, pei o ie na e tolu sa ka faalogo lava ita i ai i toeaiina. Ia, ae ona o nei lava aso ia ua sao ai lava le foe le ua sui lava faiga ae tumau faavae. Moi lava. E lelei lava la le sui i ni faiga lelei, ia, ae leaga le sui i ni faiga faalelelei. O le fetaai faalamagaise. Ia. Tasi lea faiva o matou i Fagaloa, matou. O le mea lea o le lama, lamagaise, e le, e te le alu foi lea faapea, e te alu lou, lou paopao po o lou vaa Niue. Malie. O le, le lamagaise la, o le auise laka tele i le moli pe a po. E maua la e, e ala na fetaai faalamagaise. Aua foi e ta le agavale, ta le taumatau, ta le itu i ama, ta le itu le le se ama. E pei o i ina na mafua mai ai le upu lea fetaai faalamagaise. Ia. Oi. Aua foi o mea o le auise, ia, e le faapea o se i'a e tasi. A o le auise e tele. Ae le i nia tetele foi la e mo mea o isi. Ia, e ta e matau, ta e ama, ta e matau, ta e ama, ia au paepae loa i luga, ia, ka o atu tufi mai ae totogi totonu o le vaa. Ia pei o le uiga lena o le upu, ua fetaai faalamagaise. Ia a tula i se isi upu le fofo ma se ao. Ia. Ua fetaai faalou le magā. A. Tai tutusa lava uiga. A. Ia, e eseese uiga, ae pe tasi lena upu kai foliga faapena. Leaga la ua fetaai faalou le magā, o la e vaai atu e leai se se ulu i le lala, a ua leai foi se maga o le lou, ia ona sasa lea ona maua ai lea ma le upu foi lea ua taatia fua le ma ave le Atua. A o le fetaai faalamagaise, ua e le iloga se mea a e tago i ai. Ie lava. Ua matua tele ma anoanoai le faaaloalo. Ua sao ai le upu foi lea na taua ai Malietoa i le la faamavaega ma le Tuimanua. Tuimanua, o le a foi Malietoa i ona vaifanua. O le vaa ua goto ma le mama ua lomi, o le mama ua lomi ma le vaa ua goto ua oo i oa. Ia, o upu lava foi lele faaviivii. Moi lava. Pei o upu na e sula ai se maau ma se milimilisia. Ia, pei o le isi upu na na faamatala mai e Asiava Lofupo. Ia. Foliga tutusa uma na o o i ina e iloa ai foi le matai magafagafa. Pe a tago e matua sii i luga se se faaaloalo. Moi lava. I tiga na laitiiti se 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 faaaloalo. A o upu la ua ave, o le matua matautia o le faaaloalo. O le tatou uiga lea faa-Samoa. Moi lava. E te nofo ma faaviivii le isi, ae te le nofo lava oe ma vivii oe. Pei o le amio lena faa-Samoa a tatou e aloaia ai, aua foi a e alu atu foi i o ae fai mai foi o Ia e faapena foi ona sii oe i luga. Pei o uiga masani ia a le tatou atunuu. E i ai koga ia pei o sa tau fesili ai lo po o le tatou mataupu talu ai. Ia. Po o a koga taua e teu ai le tufuga. Aua e tele ia o koga. E amata mai koga o le moe i le vao o le tufuga ma lana tufuga e tā mai ia laau e fai ai le fale. Ia, seia oo ina e i ai ia, e i ai ia koga na e tau o le, ia ua gale ake au mea se ua tau e tele a koga, e i ai ia le, ia le koga na o le asaasa mai vao. Asaasa O le ia mai na e vao. ave i le tufuga, lea e maua lelei mai a Lofopo. Ia. E ave la na i le mea na e taua, o mea patino a na le tufuga ma le mea na e taua. Ia uma ia e goa, lea e i ai ma le fulu mageso. Ia, o le ia na e, a le, a le, a le, a le, a foi le, a le tausialii a le tufuga. Na e tau o le, na foi le igoa Lofopo. Mea nai taua. Fusika. Ia, O le mea ngai taua o le fulu mageso. Fulu mageso ma fusika. Io. Ia, aua e eseese igoa o koga a le kapea. Ia. Ma koga o le au tufuga faufale ma le fauvaa. O le koga a le kapea o le fusika. Fusika. Ia. A o koga ia o le tufuga ma ia gaia ia lakou igoa se aulia le vato lea. Ia, aga faamanino uma atu lea. I le tasi lea vaega taua sa taua e e Seao. Ia. O sa o le tufuga. Ia. Ese le manaia o le mea lea. O vae, e tolu vaega o sa o le tufuga. O sa o le tufuga i le taimi e amata ai le galuega. Le o i uka tā mai laau ma lau mai tai. Ia, e i ai sa o le moe i le vao. Ia, a uma la sa na, ia ona fai lea o sa o le tufuga ma le mea na e taua. A uma loa sa na, o sa la o mea faigaluega. E aua e fai foi sa o mea faigaluega a le tufuga. E tautala ma le faaaloalo na ka oo foi i le mea lea. Sa fai le maota talimalo o lau toeaina. Ia, sa ou faia le lauga e teu ae le ia le matai tufuga o le matai tufuga na agai. Ie. Ma e fai ia mea ia i le tufuga agai i Lofipo ma Seao. Malie. E le soona fai e se tufuga foi na le te lua talanoa talanoa ia. Sau, ae agai le tufuga e ave le taua. Malie. E ave le taua, ia, ona aumai loa lea o le tufuga. Ia, na le tau malae a, na le tau fale a la e fetaui ma le tufuga. Ia, ae nofonofo lava le sao o le aiga ia i lona maota. O a uma lava mea e manao i ai le tufuga, ia, o le tau fale a, e logo i ai mea e manao ai ia le tufuga. Ia, manaia le mea lea na lua aumaia o le seuseu lauga. Ia. So lenei lava Lofipo, saunoaga foi a le pealii. E le galo saunoaga a le toeaina matua i ai. E ala na seuseu lauga le isi ua vaivai ua le lava. Ia, e ala seuseu lauga le isi e popole e tuu ai i i aua ne i faia sana lauga leaga e le iloa lauga. Ia, aua e faapena le uiga o matematega faatoeaina. Ie lava. Ia, ae e i ai lava itu e tatau ona seu ai le lauga. Ae le o se mea foi e lelei i se matai ona faia lea mea o le seuseu lauga. Ia, ou te fai atu ua matou i ai ma le pealii maimau pe a se i soifua mai le pealii. Faaipoipoga a le matou aiga fai ua fato na o atu ai le pealii ma lona faletua o Ipupu. Ma, o le uso la o le toalua o lou uncle, e fanaua ia le teine lea faaipoipo. O le o Aipopo le faletua o Leilua, E uso la ma le teine lea. Ia na la na o atu ai. O le paolo o le Savaii i gataivai. Se tau latala ma le faaaloalo maimau pe a se i soifua mai le toeaina. Na matou i le matou itu. Ia, o le mea malie, ua seu lau lauga, a o le lauga amata. Ua seu, ia, ko ia le igoa o le tulafale, o le tulafale faiupu lava o Ua seu lau lau, ae vaai le lulu o le ulu o le toeaina uma ati. Ia, ou te le i faalavelave ai ai. Na faifai lava ou fai atu, oi, talofa se i le tatou uluai feiloaiga. Ia, o le a le aoga e toe fai ai se tatou upu, o lea ua e tapui lo tatou taeao. A o le tatou taeao, o le taeao faale-Atua. O le poipoga o le aoao o le tama lea le aiga i. Ia, a o le teine, ua lea ua faaipoipo ma le aoao. O le matua paolo, tu au paolo le lotu. Ia na tu ai lava lea faapena. Ia te ua uma le mea fai mai si toeaina le iloa mai pua faafetai. Ua e malo. Ua e malo. Ua e le faafetauia faavalevalea lea na fai mai o. Te mai o lea faafeiloai ia aiga na lua. O le faaipoipoga foi, o le faaipoipoga o le talalelei. A la ua seu maka mai a lau lea. E maka atu a upu e mai pua. E na ona ou pii atu lava ma le agaga faaaloalo. E vaai ai i upu o le tagata. Ia, e sao ai ia Leilua. Ai ua fia ai se tulafale i le vave na fai mai. Ia, le a te upu lo fipo ua le a kiau. Siao. O le paulia, o le a foi o le ua e lalaga le aau loloa, a, le isi upu lea sa. Ia, manaia ia o le upu nga. O aau loloa, o aau ia e pito ai kai i le moana sausau. Le. Aau loloa nga. O le maualuga ia o le faaaogaina o lena upu e se tulafale. Le. E tau mai ai le matua matautia o faaaloaloga. Ua uma ona laga le aulapauta, laga le aulapatai. A la ua laga ma le aau loloa. Se i faafofoga i ai i mea i upu e fai. Moi lava. O upu e faaali atu ai le agaga meemee ma le agaga fiafia. Moi lava. A o upu foi e momoli atu ai le ia viiviiga. Ie la. Viiviiga ma saafiafiga i le faaaloalo ua maualuga. Ia. Ae faapea ai ia, ia o foi tatou faapena ia ia foi gale le au o se matua pepelo tele la upu. Ia a o upu a le aganuu e faapena. Moi la. Ia ae ia pe o lau fesoasoani atu la i vaega la pe i ai se isi upu o po. O le upu mulimuli a tatou o le sulu, sulu ola faai'a o le papau. Ia. O le i'a o le papau e, o le i'a na e fiti vale. O le i'a o le papau e ala na fiti vale o fia maua se suasami e, e alu e te ai o fia ola. E leai lava se eseesega ma le tagata foi lea ua sulu vale ua fia ola. Fia ola. Moi lava. Ua faapena uma lava la le upu lena o le i'a ua fiti vale i le fia ola. Ia, ae le faatoatoa malie, e faatatau foi ia tatou. A tatou le toa malie loa i se mea, ia, tele loa le afaina. Ae a tatou faatoatoa malie lava se mea, ia e alu alu lava, iu ua taotoga lelei se mea pe afai tatou te le popole vale, ia, ma faatuatua i le Alii e fesoasoani mai i le tatou vaivai. Ia, pe o lau fesoasoani atu lea i le tatou polokalame i lenei po. Tai, tai ma lou finagalo o tama matua. Tai, tai tele lava, ia aemaise foi si tatou uso ia Tuipea na maua mai lona avanoa i Salaelu, ai o alu i fofo le taimi i Salaelu ma kasi. Malo e Ia, vaai manuia lava le po. Faafetai. Faafetai. Tai tele ia te oe le tama matua e feiloai foi le tatou polokalame mo lea vaiaso fou, talosia lou soifua laulelei. Ia. Ia. Faafetai. Nei pea le alii i ou totoga tiga, mo le tama matua. E ke koe malaga fea uso? E kuai. Kuai. Ae logo atu lava, e fiu e valaau atu i lau telefoni vaeane le faafofoga mai o le atunuu e le... Ai po o gaga e si kei fomai. O le mea lena lea na ou piki ai nei lava, ua ou vili atu ia Seao, ua leaga le telefoni, na ona alu lava nei i le faatau mai le telefoni. E maua lava le avanoa e asiasi atu. Ia. Ia, malia foi ia ke o le toeaina, o lea ua ou faia le ta lauga. Ia. Ia, manuia le po. Ia, manuia le afiafi. Tai lava. Tai lava. Tatou valaau mulimuli lea, ia, uma ai loa tatou polokalame. Malo faafetai. Soifua manuia le tatou valaau. Ia, faatalofa atu. Ia, malo le soifua manuia, o ai le saunoa. Ia, lou seelua. Kaualuga e lau tofa po o lau susuga le tatou polokalame lenei afiafi. Ia lelei. Malo, malo le onosai. O ai le saunoa faamolemole? Ia, o Gagai Tuivaiti. Ia, ia, ka. Lea la ua maua tonu lava le leaga e faigata e tausia le tauaaga ma le latou tama. Ioe. Ia, e pei o le, o au e masau ke faalogologo ai i le polokalame i vaiaso uma. Malo faafetai. E ese le fiafia foi e, aua e manaia foi le faalogologo e maua ai foi nisi mea fou. Tai. Peitai o lenei afiafi, ia, ua matau atu, ia, pei ua, e i ai nisi mea o le nuu o le matou nuu na ua taua i le va i le faafofoga foi a Samoa. Tala ia. Ia, ua ou talitonu foi ua toeitiiti soo le lalolagi Moni lava. i le mea na ua i ai. Ae tautala foi ma le ava ma le faaaloalo i le paia o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, ia. Talanoa muamua atu i le ava lea na fai. Ia, e, o le nuu lea o Falelatai e ese lava ona, o nofo ia na fai. Ia. O nofo lava a le Tuimalealiifano ia. Ie lava. E le o ni nofo a aiga. A, lea masani ai le nuu e fai lava nofo Tuimalealiifano ia e fai lava ana nofo. Ie. Ia, a uma nofo, ia ona ave lea o se sao aua nofo a le tama aiga i le nuu. Ia. E peitai o le mea lea ua pisa ai o le ava lea na fai e, a. Ia, ia. Ia, peitai e le se mea fou i le matou nuu. Tai, tai la. Le se mea fou. Masalo po ua 40 nei tausaga talu ona ou matai i le matou nuu. Ia, tai. Ae galo, ia vaai taimi tonu lava lena o lea ua amata ona tetele tele ia nofo e fai. A, o ina i le aiga lea Tuimalealiifano, ia manatua e le tasi se, e tele ana matai, o le Lilomaiava, o le Galumalemana, o le Afoa. Ia, ia. E faapena le faasolosologa, afai la, e fai faatasi. Ia, e i ai le taimi e, ia o aso la, a faapea e toalua, ia e tautea le ipu a le nofo ia ma fai lana faamanuia. Peitai o nei aso, tilotilo foi i lenei vaitau ma le alualu i luma o le olaga, ua toatele nofo. Afai e tofu ava uma le saofaiga i nofo fou, lona uiga e faitau i le 2 itula le taimi e fai ai le ava. Ia na i ai lea o le, ai ua i ai se, faapena foi le taimi na ou nofo ai au ia, ua tele o matou nofo na fai. Ia, peitai, ia ua, afai e fai le ava, ia o le taimi, o le taimi lena pe a atoa le itula o fai le ava. Ae se le, e le manuia foi se mea o se faaumiumi. Foi a umi se mea pe ua le mamalu. Ia na le tofa na na i ai, tasi e tasi lava le ipu, ia na avatu le tofa atu la ipu malamalama na e tofu lava le nofo ma lana ipu. A oo la i le taimi e fai le faamanuia ai, e tasi lava le tagata e faia le faamanuia. Ia ona inu uma lea o nofo. Ona o le manumanu le taimi ma le taimi. E sao lava le taimi i le upu foi lele, ia ae e eseese lava faiga e tumau faavae. Ie lava. E leai foi, e ese foi ma le mamalu ma le matagofie o mea faapena. A o talu ai, ia, e leai ou te le faitio foi i le tele o Samoa, ia foi tatou nei, ia, so se a mapeva loa le vae faatoa iloa lea ua pei o tatou a tupu loa se mea pei e fou. Ia, ae leaga o le mea, e le se mea fou la i le matou nuu. Tai lava. Ioe, ou te talitonu foi, ua malamalama foi le matou nuu, ia, o le faapena la le faiga. A uma loa la na asu uma ipu o nofo, e tasi lava le tagata e faia lana tautalaga e faamanuia i nofo. Ia. A le au nofo fou ia. Ia na inu loa lea o ia. Manatua la, ia, afai e 10 ipu o toeaiina ia i o le nuu ma fai ai, ia, i nuu uma lava, tulafale ma le nuu o, ia, ae pei o le uiga lena le ua faapuupuu e matou ia. Ia, tailo i ai se silasila. Leai o le se vae ane lava le saunoaga ma le fetalaiga. Ia. O le mea lea sa fia iloa, ia, e faigata o lea ua aumai le tauaaga. O i tonu e maua ai le auofala ma malamalama ai le atunuu. O le mea lea sa faasalalau mai faapea, ua mafua ona faaaoga le ipu malamalama ona o le taimi o le faamai. Ia, o le mea la lea e fia manino ai faamolemole mo le silafia e le atunuu, o le a le mafuaaga e faaaoga ai le ipu malamalama? Ia manatua foi le e le lava afai e ia afai o le tele o nofo na e 100, e le se nuu e i ai se 100 po o se 50 ni ipu foi lele. Ia, faafetai. Ni ipu ua uma ona saunia mo le mea. Ia. Pei la e faigofie le tasi lava o le ipu le e asu ai le ava, e faaaoga ai le ipu lena. Ia. Aua e, ia, manatua foi a tele nofo. Ou te manatua aso la, a pefa po o le toafa, toalima, e tautea le ipu o le. Ia. A o le vaitaimi lenei, e le o toe, o le numera pito sili na laitiiti lea e i ai nei o le 50. Pe afai i nisi o, o lea foi tilotilo foi i le tele o nofo ia na fai nei, Ia. a le tatou atunuu, ia. Ia, tou silasila la i ai toeitiiti atoa le, e ava atu i le itula o fai le ava. Le ava, le ava taute lea. Ia. Ioe, ia, e pei la e, ia, a boring loa tagata ia, e pei o le tulaga lena. Ae leai se, leai se manatu, ia, o la, tatou iloa lava le tatou atunuu e faapena, ia, Ia, moni lava. se mea e faaletonu, ia. Ia, o le faiga lena o lo o i ai le atunuu. O le, e moni foi le upu lea na e fai mai ai, ona o nei vaitau o le, o le, o le faamai, o le tasi lena ala. Tasi lena auala ua faigofie ai ina ia, ina ia keke'e atu foi i lenei tele o faafitauli o i ai le tatou olaga e ala i mea nei o faamai. Ia, a o, e leai lava se manatu o lenei nuu o le a afaina i le mea, ae leai. Moi lava. E pule lava le tagata ia ma lona silafia. Aua a tatou nei i Niu Sila, o tatou lava lea e lelaga atu ai, a o Samoa ia, o la e okay ia Samoa e malamalama lelei tagata. Ia lava. Ioe, ia e leai foi se faapea e faasea i le atunuu ma ni a latou, ia, aua e nuu ia ma ona faiga. Moi lava. Moi lava. Ia, leai e faamalulu ia avatu foi le vaimalu i le paia o le atunuu. Ia, o le a sa outou silasila, ia, malie ona pau lava o le mea ua oo i ai le tofa i aiga. Moi lava, moi lava. Ia, e faalua sou manatu i le i laau na fausia. A talanoa atu lava i le ava ma le, ia, o le tala faaaga ma le tala faa faafalelatai. A Manaia. O laau fausia, e fa laau i aga. E le sili atu lava i luga laau fausia. E sili atu lava. E fa, gaomisa, aiogo, tanuvasa, vaili. Pau lava na o laau. Afai la e i ai ni laau i isi i atua ma o, ia, o le mea na faatua ma le. A o laau lava ia i aga, na o le fa lava. Fa laau fausia i aga. O ia, o lea foi ua ou fanogo atu ia Seao o fai mai lana tala faafalealupo. Ia. Ia, ae manatua foi e Seao, o Falealupo ma Falelatai, o tama na e mafua mai mavaega i le tai. Ia, ou te le fai atu la e sese le tala a foi a Seao. Ae ou te tautala au i le tala faafalelatai ma le tala faaaga. O laau fausia, o laau fausia lea e tau o laau fausia i aga, e mamao tele la i tua le lagona o Seao. E manatu o le tala faa-matou, na mafua mai laau fausia o tofiga ia a le tupu o Fonoti. Malie lava. Manatua foi Fonoti ma lona uso Toleafoa ma Toleafoa Vaafusuaga. O lona tuafafine o Samalaau. Ia, o i ina la, e le a le tautala i le taua. Ae se i fai foi se tala aua le laau fausia. Manatua foi na tupu, na tupu ia Vaafusuaga. Ia peitai, ia, ona o le maemaea o le toeaina ia Fonoti, ia na toe, pei lava o le mea na ou fai atu ai, ia, lea na i ai ia, manatua na ese le vaega na, o le vaega lea na, lea e maua uma ai, e tele mea na maua i le taua lena. Lea la e i ai le manatua ina ua tupu loa ua manumalo Fonoti i taua, le autau o Fonoti. Lea na fai ai ana tofiga ia. Manatua foi Tanuvasa, e le i au Tanuvasa i i le o e Samalaulu na au ma lona tuaga o Vaafusuaga. Ia peitai, na faamamalu e Fonoti, faamamalu e Fonoti le agagi a le a le tuafafine ia Tanuvasa. Lea e i ai le upu lea, afio mai Tanuvasa ua atoa, e tulua ai aga. Tasi lena upu na maua i le taua lea. Ia, ma le ia ma laau, ina ua uma la le taua, uma le taua, uma le taua, ia, ona fai ai foi lea o tofiga a Fonoti, lea la e i ai tofiga ia. Ina ua e tama ia aua e i ai le tama o ia o Veleka, lea e i ai le tama o Velekalola lea i ina i Faleata. Ia, manatua Velekalola e leai sona itupa na ave ia Faleata le. Ia, e i ai la le e i ai la o tagata la ia sa sa i le autau o Fonoti, le i ai Ono, le i ai ia Misa, ia ma Vaili. Peitai o Tanuvasa, Tanuvasa na faamamalu e faamamalu a Fonoti e aga e faigata lana feagaiga ma lona tuafafine. E aga e ia, tofia ai loa lea o laau faaosia. Aua foi o le tala lea mai, o latou ia na na faufausia le fono, ona fausia le taua. Lea la i ai la ia tofiga ia a le toeaina o Fonoti. E i ai ia Tanuvasa, o Aiono, o Misa, ia ma Vaili. O i latou, o tofiga la na a le tupu. E tele mea na maua ai lena tofi. E foi maua ai le vaa o Fonoti. Tofiga na, toe maua ai Aiga i le Tai. O tofiga na a Fonoti. A o le tala lea e na fai mai ia, ia, leai, ou te le fai atu e sese. Pau lava le mea, o le tala faaaga na ma le tala faaaga. Ia, o le Malo faafetai. Faapea ua leai. Tai, tai lou finagalo malamalama. Malo, malo faafetai finagalo malamalama Tuivaiti. A o le Ae faamalulu atu Tuivaiti ona ua tatou polokalame ua 10 minute ua ova ai le tatou polokalame. Ia e faamalulu atu, manaia le faasoa. Lea foi ua ua manino ma malamalama au fala i lau faamalamalamaga, lea foi ua faafofoga le tatou atunuu. Ae faamalie atu ona o le tatou taimi ua maea. Ia lea o lo o maua le isi avanoa po o se laolao i le vaiaso fou, fai foi ona toe valaau mai ma le faaaloalo. E te ua toe fai atu i se vaiaso, ia ua misi le, a o au ou te faalogologo atu ai i polokalame. Faafetai. Faafetai. E le faia foi sou manatu. Ae pau lava lea mea ua avatu ai se manatu, ia, ne i tuuloa, ia ae e lelei foi le. Faafetai lava. Atonu foi e toe talanoa mai se isi o le auleumuega e avatu se latou finagalo, pe sao sou manatu pe leai. Ia, faafetai Tuivaiti. Ia, manuia foi malologa ma faasausauga o le afiafi. Ia, faasoifua ia. Taape le filelii ia te oulua, ia, faagalau e le Atua la uma o le au, ia, ia, e faasoifua ia ma ia manuia. Soifua ia. Ia, ia lelei, ia, tatou polokalame lena Alofapo, ia, avatu ia i sau saunoaga mulimuli ma faauma ai le ta polokalame i le ava ma le faaaloalo, faamolemole. Ia, faafetai se ao o le Malo. Ia, e momoli atu le agaga faafetai i le paia maualuga o le tatou atunuu i lau faasoa mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ua vaavaai atu sulu i le tino ua 10 minute ua ova ai le tatou polokalame, e faamalulu atu se ao. Leai, le afaina. Leaga o oe o lo o faatautaia le tatou polokalame i lea po ma lea po i po aso lua uma o vaiaso taitasi i Samoa. Ia o le tatou polokalame lena. O le upu masani lava e fai i le gataifale, leai lava se tautai e tamai e atoa ni i'a i lona sa. O le mea la lea, o le a sa outou faafofoga mai ua le tautamalii sa matou faamatalaga e le tofa a le matua ia Tuipea, ia faapea foi le toeaina matua ia Vaipuā, lea ua outou le maimoa mai i ona foliga lalelei ona o faaletonu o upega tafailagi. Ia, faapea foi le fetalaiga ia Seao o lo o faatautaia le tatou polokalame ma au nei, tatou polokalame lena mo lenei afiafi ma manuia tele malologa o le afiafi. Tatou feiloai i le vaiaso fou. Faasoifua ia. Ia, malo, faafetai lau fetalaiga Alofapo. Ia, manuia foi fuafuaga o lenei vaiaso, ia, o tatou aumau ai nei. Ia, tala soifua i le alofa o le Atua, molimoli atu lou soifua i le tatou polokalame i le aso Lua o lumanai atu. Ia, ae mo le taimi nei, ia, faasoifua ia. Soifua ia, feiloai pea. Ia, feiloai pea.